huria ni debata na hinahulongan ni Tuhan Yesus Kristus. Hami sa luhut parhalado pasahatot tabe tusude ruas ni huria. Selamat apem madihita sa luhut na. Diari sadarion tamahi tamadok molyate tu Tuhan Yesus Kristus Raja ni huria na mangalehon partikir dihita marningot ari di sadok portibion. Naboho di hari sada Desember sadarion. Molo tapatupa parningotanon asatung takas dohita magboto jorbut ni naro marhite penebaran virus HIV. Di parmingguot ta sadarion tabuan maditangyakta imanasida na manaon sahit AIDS dohot halak naolo mga lehod drina marhubas law mangurupi na marsahiti marulupolop jala marlas ni roha mahita sadarion naro tuhani manopot jorona beta tasobba may bana. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen.
Pabuahamu matuborusion, idama nungarohatu ommi, idama ihuttuibana do upasilihononna, jala pamalosonna di jolona, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargugo na suhatu dosan natu mapalangit doho tano. Hinorhonnya sinirohamdo ubain sahat hami tu tahun huria na ibaruon. Lehon matu huriam toddim na badiyay. Dohot hamalon siyan ho asalam rarat jalagad dahara jaonmu dito nga to nga ni hamion. Sa lehon mahiras ni roha tu naposom makatahon hatam. Asalam denggan huriam marhite siyani. Pergugoy mahami manguloy ho di bagasan haporsyaon na totong. Asamanahan hami sa rodi ujung, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Patik ni debata di minggu apen na parjolo sa darion, ima siyan sada Tesalonik 5 ayat 5 dohot ayat 6. Ay saluhut na dohamu hanak hatiuron jala anak arian, dang siyan borngi hita manang siyan hahulumon. Atong sayo nang matarpodom hita songon ak kanaliban, say dungo mahita jala marroha na torang. Ido sahat na, atong mangidugugo mahita siya Tuhan debata. Ali Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hobar tupati mi. Amen.
refleksi perningotan di ari HIV AIDS Saportibi. Ganup jupang ari sada Desember, saya tapatu pado perningotan di ari HIV AIDS di sadok liat Portibion. Ia perningotan ari HIV AIDS Saportibi di bagasat tahun 2024 ima na sinodangan ni tema na madok mengambil jalan hak asasi manusia. Doh tema nasional na madok hak setara untuk semua. Bersama kita bisa. Temahon mangodolhon hinariko ni pakubasion nama saya takas marhadomuan tuha ni ganup halak lumobi pangaradotion dina sarupa taringot tuha hipason naso pabahirhon manang pasiding halak nahona HIV AIDS stigma dohot diskriminasi jala marhite temaon dihirim do ganuk perhobas di kesehatan kementerian lembaga doho akka organisasi namar pardumuat tusi marsitutu lau mangalehon pangatusion panorangion huhut patupa akka ulaon pakobasion danan lahu manggotapi HIV AIDS di inganan Nabi. Mangihutton panatapan di bangsota di tahun 2024 pola do adong mar 503.200 sada halak nahona HIV AIDS saha 7 Juni 2024 toropna 350.370 halak ODHIP orang dengan HIV naung tarboto adong HIV di pamatang nasida toropna 217.422 halak orang dengan HIV namak kilala hossa jalatongon madalani pangubation anti retroviral toropna 10.487 halak orang dengan HIV di bagasan pangubation marhite VL HIV jala toropna 11.662 halak orang dengan HIV natongon madalani pangubation ARV na niuji ni VL nung ngatarida ng lamotik pirusi di pamatang nasida. HKBP AIDS Ministry ima organ pakubasi lau manggotapi dohot mangotapi HIV AIDS lahu mangurupi orang dengan HIV naung makubasi pola lobi 2 dekade na niuluhon ni Departemen Diakoni HKBP ganuk taon sa martaba do nahona sahit HIV AIDS torop ni halak na dapot dihobasi jala diradoti na sida di tahun 2007 sa rodi 10 November 2024 torop na 1.200 halak songonom ma persagina na perjolo HIV 377 halak AIDS 870 halak na paduahon bawa 810 halak boru 316 halak na patuluhon umur 0 sa 17 tahun 54 halak umur 10 sa 70 tahun 412 halak umur 30 sada sa 40 tahun 520 halak digijang ni 40 tahun 212 halak. Perhonani sahit ala heteroseksual manang homoseksual 1.014 halak. Jarum narkoba 172 halak. Transfusi darah sahalak. Sian ina tudak danak 57 halak. Jarum tato 2 halak. Hona jarum suntik tiki karejo 2 halak. Dohot na sotarboto 2 halak. Na mangulu 672 halak. Nang modding 574 halak. Di perningotan di ari HIV AIDS Saportibi na pinatu panisadok Portibion ganup ari sada Desember dihirim do anggiat sudehi ta persidohot lao mangotapi hararadak ni HIV AIDS
mamuka siya diri tasadiri, keluargata, huria ng masyarakat pe. Ang giat maganup ruas ni huria, bolas gabi haroroan ni parbinotoan, dohot barita na sitong taringo to HIV/AIDS. Akup ni tau ka marohatta, ang giat rade madjakon akadongata na hona HIV/AIDS. Di bagasan parsaorata si ganupari, jala parsidoho mahita, paholang stigma, dohot diskriminasi siyan nasida, ay dongat tajol madonasida. Totong ma masiurupan hita, laho pahisaton pakubasyon, dohot mangotapi HIV/AIDS. Marsinodang mapakirimota, mabahen hita gabi sibuan hatiuron, tasaburhon mapakirimoni tuganup nasida, akka na marsitaonon ala ni HIV/AIDS, na pola mabahen nasida di pasiding torop halak. Apen na marlapatad doy tikki panomunumun tahalason ma haror ni Mesiasi tutonga-tonga ni Portibion nagok hasusan lumobi tunasida akkanahon HIV/AIDS di bagasan panomunumunon gok pakiri memahita rap dohot akkana marsitaononi songon Tuhan Yesus na marsitaonon law mangalehon nguluna tuhita. Amen. Tatopo ti madosata martang yang mahita.
Ale Tuhan debata nami na marasi roha jalan abadia. Ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu julum. Huhilala hami rikod doa sini roham di saluhut hami halak pardosa. Alanido bayi na hupasere pami diri nami sadarion di julum. Jala huparhatopot tami. Tung na jo do hami manibil siya dalan muna badiay. Songon biru-biru na lilu. Sayunang pabalihami siya julum. Ala ni dosa nami. Ay dang di halomohor ham hamatian niya kapardosa. Alay hamubaw ni rohana do lomo ni roham. Asa mangulu. Se sama sa luhut hagiduhon nami. Dohot pangalasyon nami. Marhite-hite pangulo nami nasasaday. Anak mo Tuhan Jesus Kristus. Say pahot maasin ni roham di hami. Marhite-hite panidangyon. Dohot hagugon ni Tod di Porbadia. Asa tarapul situturohan ami majuho. Asa patun. Tigor jala daulat hami marpangalaho. Bahin hasangapod di goar muna badiyay. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuhasasan ni dosa. Para si roha jala pardenggan basa do Jehovah. Labbat tarimas jala para si roha godang. Dang di bayat tuhita hobbar tuak kadosatta. Jala dang di balosot tuhita hobbar tuak kahajahatotta. Songon asin ni roha ni ama-ama mida akka anakna. Asin ni roha ni Jehovah diakka na magkabiari ibana. Hasangapom ma di debata na di ginjang. Amen.
Hatani debata turpu epistel di minggu apen na parjoloon tersurat di Psalm 25 mamuk kasihan ayat sada sahat tu ayat 5 tajahama marsika soring. Hodo ali Jehovah dihalungut rohaku. Dang tahe tagamon tarurak sude akka namak kaposiho, say maila dosugot akka pangose suada alana. Say tugu-tugu maaw tubagasan hasitonganmu, jala ajar yaw, ay hodo debatani hatuokku, hodo nahuhaposi ganuk ari, ido sahatna, mertua do akan natumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Tahatidak ko mahaporseaw tay, songon na hinatidak ko ni dongata sa haporseaw di sadok portibyon, rap mahitamadok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo na suhatudusan, na tumapalangit doho tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabias siaton di porbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mata tarpazal do iba na di hao pinarsilang na tuwa tubono atoru dung ditanom na mulak mangulo di ari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamo do debata Jehovah amanay pargugo na suhatudusani di sima iba na pay mamulak sugo tu tanoon manguhumi halak na mangulo dohot na mate. Au porsea di tondi porbadia, jada adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia, dohot dihasasan di dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sugok daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na surasuda. Amen. Tabigema korsian ina maranata diuduti manong dohot ama Immanuel.
Dikting namasa dihuriata di mingguon tanggal 1 Desember 2024. Naparjolo danak nasorang. Di bahasa-bahasa tuata dosada danak bawa di keluarga niamata Sarmedi Situmorang inang boru Tambun. Nah di hari Jumat tanggal 15 November 2024 inganan nasida di lapangan tembak Wek 5 napaduahon ruas nataba. Tajalo do gabi ruas ni huriata ima keluarga niamata David Nababan inang Francisca Asi Sitiur une boru manik. Narosian GKPI Karang Bahagia Resort Karang Bahagia inganan nasida di Jalan Kelapa 2 Wetan Manangwek Opat. Napaduahon keluarga niamata Pendeta Asman H. Sitompul STH inang bernike boru Sitorus narosian HKBP Kedaton Resort Kedaton Distrik Tolupulu 2 Lampung inganan nasida di Gria Cilengsi 5 Blok A Onom nomor walu Cilengsi Wik walu. Napatuluhon naneng marbagas. Tikting perjolo. Naeng majalo pasu-pasu pabagason ma Victor Berto perlindungan butar-butar. Anak niamata Baktiar butar-butar nahinan. Tubuni inang Resi Borusi Matupang. Ruas ni HKBP Pasar Rebo Resort Pasar Rebo. Sian Huta Grand Nusa Indah. CC7 nomor 35 Dohot Orwana Bella Rebecca Boru Manurung Boruni Amata Tupak Parulian Manurung Tubuni Inang Rospita Boru Marbun Ruasni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Haji Bain nomor 40 Alu RT 05 RW 06 Kelapa 2 Wetan Manangwek Pitu. Pamasu-masuhon di Patupa hari Sabtu tanggal 14 Desember 2024 di HKBP Pasar Rebo, Resort Pasar Rebo masuk pukul walu wib. Napaduahon tik paduahon. Naeng majalo pasu-pasu pabagason Mareksi Reynaldi Pramudia Manurung. Anak ni amata Uluan Manurung. Tubuni inang udur boru rumah horbo. Ruasni HKBP Jatiasih, Resort Jatiasih. Distrik Sapulusia Bekasi, Sian Huta Kampung Kebantenan RT 05 RW 06 nomor 22 Jatiasi. Dohot Orwana Agnes Boru Sitanggang, Boruni Amang Berlin Sitanggang, Tubuni Inang Tiorosma Boru Sinaga, Ruasni HKBP Cibubur Resort Cibubur, Sian Huta Jalan Sukun RT 03 RW 04 nomor 56, Kelurahan Pondok Ranggon, Wek 2. Pamasu-masuhon di Patupa hari Sabtu tanggal 7 Desember 2024 di HKBP Jatiasi, Resort Jatiasi, masuk pukul walu wib. Napapaton pemensiunan situa. Sadarion Minggu tanggal 1 Desember 2024, Patupaon ni Huriatado, parmingguon dohot paborhaton tuna pensiun amata situa sihol pardumuan silalahi inang boru napitu sian ueksada di Patupa di Bagas Nasida masuk pukul 10 wib ala naung leling nasida di Bagasan Parsahiton duksidung ulau ni Laos Patupaon ni huria do acara ramah tamah. Uja kami mariwayat pangulaon ni amang situa sihol perdumuan silalahi di HKBP Resort Cibubur. Tahun 2002 terpilih manasida gabe calon sintua di HKBP Resort Cibubur. Tahun 2005 ditabalhon nasida gabe situa tepet tanggal 20 Februari tahun 2005. Aktif nasida mangula duhuria dohot makobasi dewek sada.
Tahun 2000 satu tahun 2010 terpilih Manasida Gabe Sekretaris Huria HKBP Resort Cibubur. Tahun 2010 satu tahun 2020 terpilih Nasida Gabe Bendahara Huria HKBP Resort Cibubur. Mulai di tahun 2010 lalu masuk Manasida Sian Bendahara Huria alani Parsahiton. Di tahun 1997 satu tahun 2010 lalu aktif do Nasida di Punguan Kor Weksada. Pensiun ma amang situa SP Silalahi nuaeng ala di bagasan Parsahiton kurang lebih 6 tahun. Umur Nasida di bagasatikion 60 tahun. Leleng Nasida mangula di HKBP Cibubur lebih kurang 10 tahun. Songonima riwayat pangulaon ni amang sintua SP Silalahi naboi di Patupa Huriata. Napalimahon peliat tujolo sadarion Minggu tanggal 1 Desember 2024 di Patupa Huria do papungu pelian tujolo di bagasan amplop bahen tupak tu situa na pensiun situa sihol pardumuan Silalahi inang boru na pitu sian wiksada. Na paonopon sinode godang HKBP mamuka di hari Senin tanggal 2 sahat tu tanggal 2 Desember 2024 di Patupa Huriata do sinode godang HKBP mamilit akan agabe uluan ni Huriata di Patupa sinode ima di seminarium si Poholon Tarutung domutusi borhat do amata pandita RF Sitorus MTH songon uluan ni Huriata dohot amata Jansen Sitompul SE utusan sinode sian Huriata madohoti sinodei tatangi akoma sa mardalan dohot dengan sinodei na papituhon Dewan Koinonia seksi punguan lansia sadarion Minggu tanggal 1 Desember 2024 ima Advent na parjolo dohot parheheon lansia ni Huriata patupaon ni Huriata do pasahat ulos tuaka anggota punguan lansia na marumur 70 tahun laos Nasida do na makobasi di parmingguon pukul 10 WIB na pawaluhon Dewan Diakonia seksi sosial tabuan mari tangiakta akar ruas ni Huria na di bagasan Parsahiton songon na dong tersurat di ting-tingta. Na pasiahon Natal Parhalado dohot keluarga hari Sabtu tanggal 7 Desember 2024 patupaon ni Huria do Natal Parhalado dohot keluarga masuk pukul 10 lalu WIB. Na pasapuluhon padidion Nabadia hari Minggu tanggal 2 Desember 2024 di parmingguon pukul 10 di Patupa Huria do padidion Nabadia tuaka poso-poso yanakon ni ruas ni Huriata marguru manatoras di hari Jumat tanggal 6 Desember 2024 masuk pukul 10 tolu WIB laos dibuang mas surat pengantar sian situa wek nabe na pasapulu sadahon buah-buah obartu program kerja ni Huriata tahun 2024 marhite tiktingon pinangido tu sude ruas ni Huria asa tapasa bema pelea tahun tu Huria manang tu situa wek tabe pasapulu duahon ruas namoding nunga marujungolu ruas ni Huriata ima amata situa Anton Albert Hasiholan Sitio gelar Opu Lionel Doli umur 71 tahun hinabaluhon ni Inang Nurbaya Borusi Mamora inganan Nasida di Jalan Pondok Ranggon RT 07 RW 01 nomor 07 Manang Wek 2 Moding na di hari Selasa tanggal 26 November 2024 tuudean di hari Jumat tanggal 20 November 2024 di TPU Pondok Ranggon.
sonari masuk mahita tu acara marningot ruas ni huriata namoding jongjong mahita di nganat tabi. Ujung perdalanan ni ngolu ni donga taon laos paingoton hita do sude nang hita pe disadati kitong do songon nasida ikon moding. Alani toktong mahita marpak kirimon na ngolu saleleng di Portibion. Jalasay hobas manang sadi hari pe hita lao manadikon tanoon. Taingot mahatan itu hata di pangukapon 14 ayat 10 tolubi. Martua maka namate di bagasan Tuhani. Olat nion tutu di doktor di masohot manasida sian paru kilon nasida. Ay namangihut matu nasida niula nasidai. Tabuan masudi keluarga nang sisolhot. Na tininggalhon ni dongata naung jumolomodingi. Asanggiat ma tuhata na mangapuli nasida. Alani martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Amin, mari mahita. Songoni matikting di mingguta sadarion akatikting namangihut boy mata jaha di wartana adong di hitabi. Tabigima kor wik pitu.
Maredehita sa bukwede nomor 530 sia huhut papungupelean sadaa dohot sadabi.
Dame ni debata na sumurok siya sa luhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamuna kadonga saha perseaon. Hata ni Tuhata. Turpuk jamita. Sipa husor-husoron ni rohata. Di mingguta sadarion, minggu at penna parjolo. Ima natarsurat di buku Evangelium misi Lukas, bidu 20 sada, mamuka maisian ayat 25, sahat tutolu puluonom. Lukas 20 sada, ayat 25, sahat tutolu puluonom. Tapai hutihu madibagasar rohat tadi. Dungi masa makatada di mataniari. Di bulan doho dia kabitak pe. Jala hapusoham maakabangso di tanon. Jala bobonosan. Bahenon nigasa ngilauti. Dohot galubanga tarhatos majolmai dibaid kata hutonna dohot panagamon ni rohana di nanaeng masa tulia portibion ay humut talma akka hagogon ni parlangitan dungi idaw nasida ma anak ni jolmain Romar hite obun, matat huaso, dohot hasanga ponggodang. Alai, molo mamuka masa akai, dirgat mahamu, pasidak kamu maulumuna, ainunga jonok haluaumuna. Jala dihatahom matunasida upamasada. Berek kamu ma hawarai dohot akka hau nasingi ia dung martunasi di dahamu tadau muna dosiani naung jonok partaon alas suak songoni ia dung masa akai di dahamu botohamu ma naung donok harajaon ni debata si tutudo nahudohot tuhamu naso tu pasal punasa bangson sojolo songgop saluhu nai salpu pesogo langit dohot tanon anggo hataki naso tu pasalpu alai jaga hamu madirimuna unak sorak rohamuna binain ni parminumon doho parmabuhon, dohot panarihot dihanguluanon, gabe topu di tahupi arihamu, songot tali rabang, ai hato mai songgop, tu atas ni sude, nama ringana di atas tanon, alai, dungo mahamu toktong, mardonga tangiang, asa margogo hamu pasidik saluhut nanaeng masai lau jongjong di jolo ni anak ni jolmain ido sahana hamuna kadonga saha porseaon hita hurian itu hatta narak marpungu di minggu tasadarion selamat apem madihita saluna selamat apem madihita saluna selamat tahun baru madihita saluna. Hobartu kalender gerejani omma tahun baru parhuriaon. Nadiari minggui ujuk tahun parhuriaon. Omma bonana. Hamuna kadonga saha porseaon. Sadarioni mamingguat penna parjolo. Songon na taidan muaing galak masada lili di tonga-tonga ni huriatta. At penna marlapatan managam.
manomu-nomu paimahon menantikan haroroni Kristus tu portivion. Appena parjolo galak sada lilin, appena padua hong galak dua lilin, appena patolu hong galak tolu lilin, appena paopat hong galak opat lilin. Suku-sukun aha hubunganna, appena parjolo galak sada lilin, appena padua hong galak dua lilin, appena patolu hong galak tolu lilin, appena paopat hong galak opat lilin. Aha hubungan ni tunamanagam manomu-nomu paimahon haroroni Kristus tu portivion. Hamunak kadonga saha porsiaon appena marlapatan managam manomu-nomu paimahon haroroni Kristus tu portivion. Doho jepek diopa partikiama nanaik tagamota paimauta haroroni Kristus hatop neng rotu portivion. Alani dang holan naneng marnatal HP naneng dohonon ni apen. Molo di patu pahuriata minggu-minggu apen dakkolan naneng madok naneng marliturgi mahita. Nanaik pajojor hom mahita. Nanaik pauli kue natal mahita. Naneng manuhor bejuta baru mahita. Dakkolani HP naneng dohonon ni apen. Apen na marlapatan managam manomu-nomu paimaho karoroni Kristus di opa partikian na sangat mendesak naik paimauta haroroni Kristus tu portivion. Dia mai na parjolo na managa bohita di haroroni Kristus tu portivion marhiti hatutubuna. Om mana jojot tagoari doho padohan Natal parningotan ari hatutubuni Tuhan Yesus. Tutu parningotan nama goario dihita. Dang nasonari betubu Tuhan Yesus. Tukso marnatal pehita. Dang nasudat na betubu Tuhan Yesus. Ala memang nunga tubu Yesus 2000 tahun nasalpu. Di barani pinahan di huta Bethlehem. Suku-sukun. Anggonaw tubu dohape Tuhan Yesus. 2000 tahun nasalpu di barani pinahan di huta Bethlehem. Boasa saita gamot tabi harorona marhite hatutubuna alusna parcuma tubuh Tuhan Yesus 2000 tahun nasalpu di barani pinahad di huta Bethlehem molodak tajakon ibana asa tubuh di rohata di ngoluta di tonga-tonga di bagasta parcuma tubuh Tuhan Yesus 2000 tahun nasalpu di barani pinahad di huta Bethlehem molo say peak-peak di barani pinahani Tuhan Yesus natubui. Alani molo tapatu panuaeng pesta ape managa paroroni Tuhan Yesus marhite hatutubuna. Na managa buhita asa tubuh Yesusi di rohata di ngoluta nang di tonga-tonga ni bagasta. Las dorohamuna kamanginak tubuh Tuhan Yesus. Las dorohamuna kamanginak tubuh Tuhan Yesus. Hiado husuku sadama ay las dorhap tubuh Tuhan Yesus niku kurama musedo peon alai tutu dak ngihutat tanate itu baron kurama rahmat taon iwa to hamura kamang inanga halis namat ay sobinoto bana tubuh na tubuh may sinna las dorohamuna kamak tubuh Tuhan Yesus dia do las nerohata tubuh Tuhan Yesus. Tuhan ni matubu Tuhan Yesus arong nagabe Tuhan ni portivion. Boy doi bayak ko kamu ahana masa di portivion na cugari dang arok Tuhan ni portivion tabarudut dia dope portivion. Tabagaur hia dope portivion. Tabaguda kia dope akana stres akana matematik kok di portivion. Tuhan ni matubu Tuhan Yesus arong nagabe pangaladuan ni portivion. Tuhan ni matubu Tuhan Yesus adong nagabedongan ni jolma di hasyanganon. Ulo dohamu tubuh Yesus di nguruta. Bah songon dalam mabiar. Ulo dohamu akamang inak tubuh Tuhan Yesus di nguruta. Sada syarat. Asa tubuh Yesus di nguruta. Julo tafadao. Tawolokon. Siar rohat taon. Akaulaw na maralo tulo mo ni rohana. Salili ngarong akaulaw na maralo tulo mo ni rohani. Jesus di bagas ang ngulutaon. Dangulu tubuh Jesus tu si. Alani asa tubuh Jesus di nguluta.
tabolokon akaulaun na maralo tulomoni rohana. Alanina parjolo sahali na managa bohita di haroroni Jesus tu portibion marhite hatutubuna. Napaduahon na managa bohita di haroroni Kristus tu portibion mangalap akan porsia di bana. Na di hari Minggu tapatu paminggu parningotat dia kana moding. Na di hari Minggu 20 sia halak di jahahon goar-goar yak kadongat tahian naung jumulo modding di bagasa sataon na tabulus. Rotu rohakku songono na kamanginang. Tu para songonon na taoni tikiapen na perjulu marminggu do pera si 20 sia halahon. Marminggu do pera kadongatai jaladang adok tarotok dinasib. Ay taoni hape goarhu na majuon. Dangarok kape tadda-taddai nanaing marujung mangulu nasida. Songoni mahape hatok mingulu tay salpus ya portibio. Sonari rak marpungu hita di pes di at penda parjulona kamanginang. Tabereng joy sehuduli haberakta. Tabereng joy sehuduli siamta. Tabereng joy sehuduli jolota. Tabereng joy sehudul di pudita. Ati beha songono taoni. Dang rak behita dohotiban. Songoni mahape hatok mingultai. Namanaga bohita di haroroni Kristus tu portibion mangala akana porsia dibana. Ai parsatok kina dohape portibion. Danga dong naho di portibion. Borha dohita siap portibion marujung gongoluta di portibion. Ido asadido akka amani huriaina jolo. Memon tumori ingot ari hamamaten. Ingot mate dohita. Songona kadongata na parjoli. Alamate dohapehita. Bersiap-siap piam mahita. Managap piam mahita. Unang adong na tarsonggot. Unang adong na pingsan. Atur hiat tabay sudi. Daktabot adiga pajoni Tuhan itu kita. Tapabuahiana kasih panatatua kaya anak kota. Tabagihiana kartatai. Bonani kalapasawi ne pakabarui di anak kusakangan. Bonani sotul na ito bayi paditaresot. Unang marbadai sogot taduan. Ikom managap kita sadatiki alapon ni Tuhani dongoluta. Songgok do parroni Tuhani ay songo panakobor ngito iban. Napatoluhon na managap bohita di haroroni Kristus setiap saat madongani akan porsia di bana. Porsia do hamu akamanginang itonga-tonga ta Yesus nata pestahoni. Porsia do hamu akamanginang idongani Tuhan Yesus itamolo marudau tutoba. Porsia do hamu akamanginang Tuhan Yesus mangubaca kapar sahitot tatiki marsahitita. Riko do peiro hamuna sairo Tuhani mangubaca kapar sahitota. Riko do pero hamuna sairongana ni Tuhani hitamolo marudau tutoba namanaga bohita setiap saat donganan urupan patawon ni Tuhani hita dia kapardalanan ni ngoluta. Napao paton namanaga bohita di haroroni Kristus tu portibion di harorona napa dua halihon. Hamuna kadongan mananaing dohonon ni turpuk tau tu hita. Sada sian naopat na tatagami ima nanaing dohonon ni turpuk tajami tata sadarion ima managam di haroroni Kristus na padua halion. Hamuna kadongan tongo di pardalana dohitan maeng lao manuju sada ari ujungi portibion. Mananga hape na taula di ngoluta sigano pari doson na mardala dohita lao madapoton ari ujung nasasadai. Ari ujung nasasadai mana jot tagoari parusia akhir zaman hari kiamat eskatologis haroroni Kristus na padua halihoni. Di hari ujung nasasadai maro Tuhan Yesus turpuk tamadok marhite-hite obun di bagasa kuaso dohot hasangapok karoroni Kristus. Marhuaro Kristus tu portibion mengakhiri paujukon sejarah ni portibion. Hamuna kadongan molo di turpuk taon
ro Tuhani mabuan upa di ngolu ni ganup jolma. Tuhalak siulah hajahaton. Tuhalak naso porsiadibana. Didot diturpuk taon tarhinos bobonosan tahutan nasida paimay mahon haroroni Kristus. Alay dia kana porsia dirga maulumuna jongjong marlas niroha mahamu majako karoroni Kristus ay nama buah kaluau do haroroni Kristus i daksi hadiarani dia kana porsia dibana hamuna kadonga saha porsiaon danga pala sonari do penamasai jala danga dong na botosa adiga karorona buasa danga dong na botosa Tuhan Yesus pe dangi woto Yesus do pe adiga ni bana rotu pertibion iya sohola damang na di banua gijangi nama boto adiga narina hamuna kadongan danga pala saha do penuaeng alai turpukta madok nunga jonok tikina nunga godang akatadatada pabuan anaeng Roma Tuhan ala nunga jonok tikina adong go peke sempata tuhita tu honauhum manang dapotan hangulua sisa liling-liling ngahita ngolutta sisa tokin na di portibion nagabi pinentu dido diturpuk taon sai bobonosan tarhinos pingsan tahutan akan mangulahon namaralo tulomo ni rohani debata sai patagap-tagap pun nasida aha manana yang masa tu nasida ala memang nasalelengod dak porsia nasida di anak ni debata dak porsia nasida di Tuhan Yesus alai nana yang Roma Tuhan Yesus dapotan si saliling-liling manasida alani akan porsia di bana dak pola mabiar di do diturpuk taon dirga maulumuna las marohata majakon dak si habianan haroroni Kristus na paduahoni ay nama buah kaluaon nama buah pasu-pasu nama buah silas ni roha hangoluas si saliling-liling ngado nanaeng buanon na tuhita alani hita kana porsia di bana dak pola mabiar hita mana ngadigar roh haroroni Tuhan tu portibion di harorona na paduahoni alani dipangido ikko bersiap-siap ikko dungo ninna diturpuk taon ikko mangarade hita mana ngadiga sogot haroroni Kristus tu portibion hamuna kadonga saha porsiaon parsatokina doha pengulut tadi hasyangano dangadong naho di portibion dangadong nakekal di portibion tadi kono dettaro portibion ala satokki dongoluta di portibion ala tadi kono tado portibion unang lalapita ala ni portibion unang lalapita di parminumon unang lalapita di parmabuhon unang lalapita patagam-tagam madiga karorona alai ikko bersiap-siap mahita di Papua diturpuk taon unang lalapita di parminumon dohot di parmabuhon lapatan na unang lalapita hola pedai akan atabu hasonangan di portibion alai mangalade mahita di haroroni Kristus tu portibion masa parserangon naburju dohot najahat naburju tu siamu dapotakang ulu sisa liling-lilinga najahat nasoporsiatibana tu habirang dapotan uhumat sia tuhata api naroko sisa liling-lilinga dakta boto tu kiri manak tu kanak kita dakta boto tu siamu manak tu habirang akayanak kotai alani adongo peke sempatan dihita asarapita tu siamu tatugu-tugu akadongatai asarapita mangulahon ulaul lomoni rohani debata ngolutta na satokinon ngolutta na managamon penentudi ngolutta tu siamun manak tu habira kita asa dapotan ngolu sisa leleng-leleng ngahita asa tu siamun ni Tuhani hita porsia hita tibana nak peso taida tu hatai porsia hita pos rohata tu Tuhani taulahon akaulahon lomoni rohana alai molodak taulahon lomoni rohani tu hatta molodak porsia hita di bana dapotan uhuman sisa liling-liling ngama hita pakati kinanang ro hakcik na yakamanginang hita tu siamun hape anak kota tu habirang saya lihat tangan nai songonon
Ay nga gala api-api naroko, sa iliat tangan na isongonon, hapedak tartugu hita. Bitsa na ronggo petiki. Rap tarahon, akadongatay, akayanakota, keluargata. Asarapi tao mangulahulong mo ni rohani debata. Asarapi ta makaporsya ibana. Asarapotan upas sa liling-liling nga hita. Rap dohot keluargata. Alani di pasu-pasu Tuhan mahita salukna. Didongani diurupi Tuhan ni mahita. Mangulahon na kaulahulong mo ni rohani. Amen martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na marhabang sa di Banua Gijang. Mauliate puji-puji di sobah rohanami Tuhan. Nunga di pakulingi hohami Tuhan di minggu nami sadarion. Diat penna parjulon. Di paingot tohami. Asa bersiap-siap. Asa dungo. Asa radehami Tuhan. Managam harorom na padua halihot tu portibion. Suatu kata mi tu bagasar roadot pikiran nami. Asa marurak marperbuih hatami. Asa hatami Tuhan nagadegogo tukot sulu-sulu nami. Lau mangduti ngol-ngol nami tu akatik kinanang rop. Nak tu akatik kinanang rop Tuhan tok tong gape sihol rohanami. Tok tong matuha pakulingi ngolu nami. Asa hatami nagadihadang. Abat-abat di ngolu nami. Asa nang manibil hamisya dalam munasitongi. Ale Tuhan debata manami na marhabang sa di Banua Gijang. Di minggu nami sadario dia penna parjolon. Huwag kami tuado pa makapardalanan ni ngolu nami doho keluarga nami. Asiroham iring-iring togu-togu pardalanan ni keluarga nami bi. Padawa karsak, padawa bataba, padawa parsahito sa tonga-tonga ni keluarga nami. Tabay matuhan akapasu-pasu akasilas ni roha di hami. Asa toktong las rohanan mamujiho. Nang akayanak ko nakapahopu pe Tuhan naok pinalumeho mo di tonga-tonga ni keluarga na. Manang di diabi na sida maringanan na daw manang nazonok siya kami ramoti na sida sa luhod na. Molo di baga sa parsikolan akayanak ko nami. Ramoti na sida labor hado laumulak sa parsikolan na. Bukkaro hado pikiran na sida. Asa takas di aktu sinasida kaparsajaran na pinasahan ni guru na. Asa dong musela banasida na mga lului makalojaho parbinotoani. Molo na mga lului karejo akayana kon nami Tuhan asiroham. Sai patongo matuhana kapar karejo na hobartu nasida be. Asa anggia do marolopolo marlas ni rohanang nasida mamujiho. Molo naung dapok karejo pe. Tabaya kasilas ni rohai. Asa anggia marhitesian itu halam ditada nasida asidotolong. At toko matuhadongan nami mia maringana di tonga-tonga ni akabagas nami. Bae na kabagas nami tuha bagas silas ni roha di hami lumobi mamujiho. Pasu-pasu akan hula hami di balia doho di huta. Asanggia marhiti kaulaun nami. Saha pasu-pasu mi tu tonga-tonga ni keluarga nami. Suak songoni matuha di minggu nami sadarion. Nunga hutangi ho kami marhiti tikting di tonga-tonga ni huriam. Godang akan naik si halas sonon nami. Gudang na naik si arsak konon nami. Na naik si elehon si pangidon nami tu adopam. Tarlobi matuhan. Di nabi nasabasa homu. Sadadak danak bawa. Di keluarga nyamanami sarmedi si tumorang inanami inang borutabun. Asirohat Tuhan pasu-pasu anak kon na pinalumehom di tonga-tonga ni keluarga nasida. Asanggia ibur-ibur magodang. Gabe jol masih tiruo museibana. Di tonga-tonga ni huriam tua katik kinanang ro. Pasu-pasu nang natoras na. Lian gogo Tuhan asamar gogo natoras. Manogunogu dak dana hiko bartulomo ni roham. Suak songoni Tuhan macailas rohanami. Dina martabata baruas ni huriam. Tarlobi matuha keluarga dapi nababan. Inanami inang borumanik narosian GKPI Karang Bahagia. Doho di keluarga nyamanami na posom padita asitopul. Inanami nang borusitorus narosian hakabipi kedaton. Asirohat Tuhan las rohanami majakon. Akaruas na baru di tonga-tonga ni huliam. Alan itu pasu-pasu manak parsauran nami. Hasadaun nami di tonga-tonga ni huliam to akatik kinanang ro. Tabay na nga kasilas ni roha pasu-pasu di nasida. Asanggia marhitesian itu halam ditada nasida asiro tolong. Suak songoni matuhan anak dohok boru ni huriam. Nanaing mamukka pardonga saripe o tuakari nabi nuhul lasida.
Terlebih Tuhan di si Victor Berto Parlindunga butar-butar. Doho Oroanna Bella Rebecca Boru Manurung. Suak songoni di si Rexi Reynaldi Pramudia Manurung. Dohot Oroanna Agnes Boru Sitanggang. Asiro hap Tuhan. Diana doho boru ni huriami. Pasu-pasu manasida Tuhan. Asaga beri penatar pasu-pasu nasida. Jalari pena berbahagia marlas ni roha nasida tu akatik kinanang roh. Pakke matuhan huriam na meti. Mga peho pasu-pasu nasya ko itu anak doho boru ni huriam. Asanggia marhite siani. Lam ditada nasida asido tolong. Nak tu akatik kinanang rope. Tabaya kasilas ni roha di nasida. Asanggia marhite siani Tuhan lam ditada nasida asido tolong. Suak songonima Tuhan, dinanaik patupaw ni huriam anod di parminggo jam 10. Di tonga-tonga ni bagas nasida. Dinanaik patupaw ni huriam acara pensiun situa. Dia manami amang naposom situa espesi lalahi. Alani parsahiton na nasalilingot Tuhan. Gabe pensiun dini sian ulaon hasitua oni. Posrohanami Tuhan, jong-jongamu anon ulauni. Jong-jongamu rohado pikiran ni sudi akasi Tuhan natorop. Lea rohana masya holongan nasasadani rahutani holong mamuji pasang pokok. Posrohanami Tuhan, jalamangido hami. Nalianom do pehahi pasod diamanami. Asanggia marhite siani Tuhan lam ditada nasida asido tolong. Suak songonima Tuhan, saka rencana ni huriam hakabipi. Na naik patupa sinode godang mamukari marsogot sahat tuari minggu na naingro. Homa Tuhan nama jongjongi sinode. Pada wakaulau ni sibuli sumolo tungarong na nang manggugay sinode. Asanggia sonak sohari ribu mardala do denggak ko Bartolomoni roham. Sahat tuna marujung di bagasadame do las ni roham. Suak songoni ma Tuhan di parminggon nami sadarion. Huwa kami tu adopa muragam nyaka pelayanan pakobasion. Na naik patupaw ni huriam hakabi peciwuron. Tarlubi di bagasan nasa mingguon. Ima Tuhan akarapok panitia Natal. Akalatihan Natal. Perayaan Natal dohot akalatihan kur. Posrohanami Tuhan patulusom musaluhu nai. Pada omu akaulau ni sibolis molotungarong nanang manggugay kami. Asanggia sonak soharibu-ribu kami marlas niro hatoktong di tonga-tonga ni huriam. Suak songonima Tuhan dinamar ningot kami. Dia ka ulang tahun na pinasahamu dia manami nanami ruas ni huriam. Ulang tahun hatutubu doho pardonga saripeon. Asiro hat Tuhan huhamuliate ho kami sudia ka umur nagajang na pinasahamu di hami. Jala mangido do pehami tu akatik kinanang roh. Tabay matuhan kagajang nyumur hahipasod di hami. Tabay kasilas ni rohay di hami saluna. Asanggiat marlas ni rohana kami mamujiho. Doho manglawlaw na pinasam di tonga-tonga ni keluarga nami. Suak songoni matuhan di minggu nami sadarion. Hubuak kami tu adopa makadongan nami ruas ni huriam na di bagasap parsahiton. Macay torok ruas ni huriam di bagasan na hurak sehat di bagasat tikyon. Terlebih Tuhan dia manami amang iye gultom we dua. Naon namen wang di RSCM. Dia manami amang kamanulang wek tolu. Natongon wengok name di rumah sakit mitra keluarga. Dinanami nang marpaung boru manalu. Sian wek onom. Natongon wengok name di rumah sakit Polri. Nang dia manami amak situaem sitanggang wek 12. Natongon waik pemuliha di tonga-tonga ni bagas nasida. Asiro hap Tuhan di sudia kadongan nami namar sahiti. Nungatung lojak kadongan nami Tuhan mangaluli hamalumoni. Nungatung kaci dia nasida lanyaka parsahiton nasida. Alani Tuhan mangerik mangido hami tu adopam munabadiai. Surduk komatuha tanga munabadiai. Majama pamatangnya kadongan nami namar sahiti. Asanggia marhite tangami tu hasaha jala taripar hamalumon nasako itu nasida. Masih holo pehami tu haliano muaka hamalumon. Liano muaka gajang yumur. Asanggia tu katikina nengro. Boy hami musera marpungu marlas niro hamar saor mamuji pasangak guar munabadiai. Papos marohani sude keluarga nasida.
Naliano muhamalu mo diakati kinabi. Asanggia marhitisiani Tuhan las nang rohana sida mamujiho. Doho paturetureho parsahiton nyaka keluarga nasida. Suak songonima Tuhan di minggu nami sadarion. Marningot kami Tuhan. Di tonga-tongani keluarga na di bagasan arsak paru kilon nuaing. Ala naung jumolo nyala mu amana hinaholongan nasida. Sia tonga-tongani keluarga nasida tarlobisa tonga-tongani huriamon. Ima namin aposom situa sitio. Asiro hatuha di sude keluarga sisolho na tinadikon niya manami. Suru to dimna badian man orang roha do pikiran nasida. Asaunak sa itu matangi sunang mga dungu ng madeli nasida. Aleng gak makirim nasida Tuhan. Dia kasilas ni roha. Dia kapasu-pasu. Na naik patongono mutu nasida tu akatiki na nang roh. Homa Tuhan. Na mangapuli rohani na nami na makabaluhon. Na mangapuli roha doho pikiran ni sudia kaya nakon na doho pahopuna. Asa takas di boto nasida Tuhan. Hami peditikina muse. Tadi konon nami doha sianganon. Nang di bagas hatikyo petuhadi na nang mulat behan madapot to bagas nami. Sahat tutangam madang doto dinami dongani ramoki hami di pardalanan. Pada wakabat-abat, pada parmaran. Palasrohan nami no tuhaboy pajupang doho takanawa walongi hami di bagas nami bi. Nang di tonga-tonga di bagas nami dongani ramoti pasu-pasu hami saluna. Tuktuhi toktong roha doho pikiran nami. Asa saya masihol hami. Romar pungu marsaor di joromon. Jalo matuhan ilihilik pangiduan namion. Marhite-hite guarnya anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di namaredde hita bukuedde pituratus tolu pulusada. Laos tapapungu mapelean na paduahon. Maredde mahita.
jong-jong. Ali Tuhan debata para si rohana sumurung. Nama dok mauliate rohami tuho. Ala di pabotoho ko tuhami marhite-hite anakmu. Tuhan Yesus Kristus. Nalao salpu sogo langit dohotano. Alay nahot doang gohatam. Rodi saliling-lilinga. Saya si maroham dihami. Paho marohanami. Marha porsiau di hatam, mar hite-hite tod di parbadia. Taida jala tapakilala hodo, godangnya kasahi nama sanuaeng di Portibion, sada sahi nama caiposi, ima H, naro mar hite virus HIV, alani ulaut tado patuguho rohani akadongata na marsahit HIV AIDS asa marsigorgor pakirimo dinasida na mangolu di bagasa kolong ni rohani debata. Padungo mahami, jala paringgas sami martangiang, asa marlas ni roha hami, pay may mahoko, marhite-hite na ulo hami, mangulahol lomo ni roham, di bagasan ngolunami. Tutuk mamingguta sadario tatangnya kumapilya tau martangyang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silele nadenga doho na saulibasa na mauliutus. Hupasahatami masya nanilehomi tuhami pelian nami tuho. Say jalo may gadewap na hutjus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami pelianon pati bulhok karajom. Dito nga di Huriam do di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordin. Asalam tadahami godang isileleomi Tuhan. Asalam girgirhami madok maulia ke Tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan debata amanami rodi saliling-lilinga. Mauliate marohanami tuho. Ala diramotiho hami di bagasat tao parhuliaon nauk salpui. Asini rohabo na pasahato kami
tu bagasat taon naik baruon. Hui dahami di bagasan nasa taoni denggan ni basam. Buas doho mangaleo barita nauli tuhami. Asa mardame jala marhasona ngarohanami. Ditabay hodo bilangan niya kana porsea. Akana burju na manguloy hatam. Di pargogoy hodo akana porsea doho na posom. Akana mamaritaho kabalgaumu di tonga-tonga ni huriam. Tung nasoha bilangan do sude dengkan ibasam nasa taoni. Sia minggu tu minggu, sia bulan tu bulan, saha rodi sadarion. Di bayani hupuji hami magoarmu, jala hupasanga pami maho. Sai gonggomi jala pasu-pasu ma nakuriam. Tabay maganu pari torok niya kana porsea. Namar holong iro hadiho. Sai parara maharajaumu. Disadok pulon. Sai ramoti mahuriam. Asa unak sautah ini parjahat. Na mga bati harararat ni harajaumu. Sai unang loas suryami disusay. Digaori manang dileay. Ramoti makana pinilimu. Pay masahat tuhanguluan. Sai ramoti masude na posom. Na mamaritaho barita nauli. Sai jow makasipilibegu. Doho parugamonasing. Asado nasida pasangapong goarmu. Sai ramoti jala parbadiay mahuriam. Saha rodi haroro ni Tuhan nami. Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di Banua Gijang. Sai pinarbadia magoarmu. Sai Roma harajaomu. Sai sau malomoni roham di Banua Tongaosongon na di Banua Gijang. Leo matuhami sadario kanguluas siapari. Sesa madusa nami, songo panesa nami, di dosa ni dongan namardosa Tuhami, unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho. Di sodako Tuhan de Batama buhina tuho jalasi marohana midaho. Di dopako Tuhan de Batama buhina tuho. Jala di pasaor ho madamena tutod di munabi. Shalom.